My name is Femi Gift. I'm from Aboh, Delta State. The woman by me, this is my grandmother, and this is my friend. So my testimony go like this. For a very long time, I don dey suffer from masturbation. So this masturbation something start from when I small. I dey very tender. And this thing, wetin cause am na say we dey carry phone, big big phone, wey be say we never reach, and we dey follow adults that dey watch wetin we no suppose to dey watch. So with all those things, the thing come enter my body, and at a very tender age. So as I dey grow up, the masturbation no be like the one wey people dey do, wey be say they go go hide for room, come dey use something dey stimulate their man body so that they go ejaculate. My own be say those ones, they need to go hide do am. My own be say I go stand with you like this, we go dey talk o, I go masturbate for your front. I will not touch anything. I will just be looking at you. So the masturbation start with lying down. I go lie down. The thing wey I dey use dey do am na my mind and my leg. So once I don lie down, I go cross my leg, I go lie down. Then I go begin to process like say I dey sleep with woman. Then during that process, within 3 to 4 minutes, I don do am. I go stand up. From lying down, I come learn how to sit down do am. From sitting down, I come learn how to stand. Even to be say we go dey for crowd like this, me and people dey talk, I go do am. For dream or physical? Physical. You and people will stand. Yes. I go do am for there. Even for I be electrician. So you no longer hide doing it. No. You do it in where crowd is. Yes, sir. Ah. So even when we dey wire house for on top of inside ceiling, we dey wire house. So my friend dey draw wire come up. As I just stand for there, as him dey do am, me dey draw wire for there. I do am for there. He no know. So the thing come dey worse like that, wey be say I no come dey fear to do am for anywhere again. Me, I go dey talk, we go dey do something like this, I go masturbate for your front, you no go know. So why be say the thing I come get morale to do am for anywhere be say I don learn, I don do am sotey I don learn how to control that my semen. E no go come out from my body, I no go wet. I don learn how to control am, wey be say I go do am, but e no go come out. So nobody go know say I do anything. So because of that level I don reach, I come dey do am, dey go, dey do am, dey go, e come dey sweet me. So I come realize say I dey forget things. If I do am finish, if I first do am finish, e go be like say I don achieve many things for life. E go sweet, e go be like say you don go far for life, you don buy car, you don do many things. But after you don do am finish, I go come dey forget it. If you tell me something now, I don forget am. If you tell me go here, before you know, I go go buy something. Before I reach road, I don forget wetin you tell me. I go dey come back, come dey ask person wetin you send me. So as I notice am, I come see say I need to stop this thing, and this thing dey kill me. For school sef, I dey run. So, but because of the thing, I no dey run long race, because before I run from here to here, I don tire. So before I come know say this thing na spirit o, na im dey control this thing. Because why I know say na spirit na, if I lie down for night, I go pray, I go tell God say, I no wan do this thing o, I wan stop am. As I lie down for night, I go wake up around 4, I go do am again. So the thing continue like that. I don try. I come say, okay, since e be like this, make I dey fast put am, make I for stop am. I fast, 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 e no work. I download people preach, all these pastors, I download their preaching, watch am so that I go hear the word of God, so that I will stop am. Because I hear say the word of God is sharper than two-edged sword. I watch, e no work. So after some years, as at last year, I come meet this my brother, him junior brother. Na him be my friend for school. He come tell me say, guy o, e get one pastor wey dey preach well well o. I say, how far, guy, I don tire to listen to preaching o, nothing dey work o. He say, come hear this one. He come show me temple. As he show me the temple, I come say, wait o, this kind pastor dey for this life, they never kill am? He say, yes o. So as I dey hear the message, e be like say my mind go dey judge me anytime wey I dey hear the message. So I come like the message, and I dey notice say if I watch the message, I dey stop the masturbation for 1 week. I go stop the masturbation for 1 week. I no go do am again. And as I continue to dey watch am, the day of wey I take no dey do the masturbation, e come dey extend, dey extend, dey extend, dey extend, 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 extend. So after I don see say I don stop the thing, the thing don go. I come say, ah, this message dey work o, and this pastor dey preach o, Jesus. I come say, okay, so as e be like this, I go show my grandmother the message, because I wan make she sef hear the message. So as I show am the message, I tell am say, mommy, like this, like this, me, I don repent o, because the preach talk am say say once you repent, you believe the message, you baptize, say you go get Holy Spirit, and say anything wey dey do you go stop. So I no tell am say I dey masturbate because the thing na shame for where I be. So after that is this year now, so wey dem do the baptism, I come say I don stop my own my sin, I don leave all the girls wey I dey follow, make I go baptize. Na so I take come here, I come baptize. As I baptize, I come dey free from everything wey I dey do. Clap again to the glory of God. You are not clapping. Amen. Amen. When you come here, you manifest. No, sir. You manifest demon. No, sir. But the message drive out the demon. Yes, sir. Clap again to the glory of God. You are not clapping. I no tell you say the solution of your problem na repentance and holiness? Yes, sir. No be so I tell you? Yes, sir. I lay on you? No, sir. You fall for ground, dey roll for here? No, sir. But the spirit of masturbation disappear. Yes, sir. Only listen to the message. Yes, only the message. You know, Clap again to the glory of God. Praise the Lord. Hallelujah. So since you baptize, the spirit come again? No, sir. Sometimes I dey feel like say make I feel whether the thing go come. I go dey wait, dey wait, dey wait because I know the time wey e dey come. I go wait, wait, I no go see am. You go wait tire. I no go see am. It's a stranger, e don go, e don go. Church, praise the Lord. Hallelujah. Praise Master Jesus. Hallelujah. My brothers and sisters in the Lord, I was sick since 4 years ago. This sickness start me. My children carry me go Lagos, go cure. E well. I come dey okay small. I come back again, the sickness start. Now I come say, wetin cause this sickness? I dey dream. I come go inside thick forest. That kind forest I never see am. The forest, e come be like say this cloud wey dey up, e end. The end of the cloud. A voice come call me, my daughter. As e call me, my daughter, e say, why you dey go here, go here, go here, go here? Wetin you dey find? I say, Papa, na because of children o. I no get husband. I no get brother. I no get man friend. I no get woman friend. Na only me dey suffer, dey train them. All of them no wan prosper. Na im make me dey waka, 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 dey go church, one church to another, one native doctor to another. He say, where you waka don do? He say, this pikin wey make you dey waka, no be im man? I say, yes. He say, carry am come give me. But the person wey dey talk, I no see am. But I see the cloud. The come get sign, sign of big, big woman being. The eye come go inside like this. E get two eyes. But na cloud. The hand big, mighty. Person no fit carry am sef. The leg so big, e show, but e no be human being. I say, ah, make I carry am come. He say yes. Carry am give me. Na my son. Oh, Papa, thank you. I come dey praise am. Dey call am all sort of name. As you talk, you preach for us so. I come praise am, praise am, praise am. I no know how that my son come close to me. Now I carry am inside the dream. E come be like small pikin. Now I carry am. I carry am now. That crowd come hold im hand like this. Say, leave am for me. Go, no go anywhere again o. Now I say, okay, sir. Thank you, Papa. Thank you. Now I go. Me and that son come go. I wake up, na dream. I say, which kind dream be this one? I explain to my pikin. He say, "Joseph the dreamer, you don dream again." Now I come quiet o. So I come dey go the church when I dey go, dey go, dey pray. Night, I dey pray. Day, I dey pray. I come reach one day, I say, I no see changes o. How woman go train children finish? E dey suffer. Nobody to take care of her. Now I come say, God do not do this work for me o. I come pray one night. I say, God, do the work wey you say you wan do for me. Do am, if you do am for me, I no go waka go anywhere again o. I dey wait you. Na as I talk, I pray that one, I talk. I no see anything. I no even dream. I no even see message. Now I leave everything. I come dey look. I dey look o. My body no take am. One of my daughter say, you no know say your mate dey go prayer house to prayer house. Wetin make you no dey, you no move? You dey. Small time your children go begin call you winch. Now I say, I don go o. I no fit go chop this sacrifice because of pikin. The where I don go, e don reach. Okay, when dem don dey give you name, na you know. I say, God na him know. As I say, one day, my son show me temple. I come dey pray. I say, eh? So na inside darkness na I dey since. Where I dey go serve God? Na be say na ceiling na I dey serve. I no dey serve God o. Eh? Mama, you come say na ceiling you dey serve. Na ceiling. You never start to serve God. No, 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 I no serve God. When I come locate temple, I come dey watch temple for my phone. My phone. Every Sunday, even though I go church there, I come back, I dey watch temple. Now I say, my pikin dey go this temple. They no bring am for this Agbor. He say e no dey Agbor, na Warri e dey. I say, Warri far o. How I go dey go this church now? Na inside phone I go dey watch. I say, well, nowhere you call God, he no go answer you. Now I come dey watch. I watch, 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 watch. He say he wan go baptize. They wan do baptism. That was December last year. Now I come say, I for go o. I for go this baptism o. Now I say, I go prepare. Make I tell this boy mother. All of us go follow go. Now I first sick o. Play, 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 play. This sickness, e turn to another thing. Now I come say, it is well. As I dey domot, this sickness make me sotey I no dey fit waka again. Na chair wey get hand, na im dem dey take carry me. If I wan toilet, dem go carry me enter toilet. If I wan bath, dem go carry me go. Dem go carry me come. If dem don carry me come, I change cloth. There now I go change. Dem go bring cloth, I change. Dem bring food, I eat. Dem bring medicine, I drink. Dem give me water, na there. I no dey move till evening. The one wey go go work go go. This one go go school. Nobody for house, only me. I go dey domot there dey watch. Small time I carry my phone. I on temple. I begin watch. I watch sotey sleep carry me. I go relax for there. As my son come back, now I tell am say, I got revelation o in the morning. I say, revelation wey I get. I sit down here, dey hear karakara noise. Everybody dey jump up and down, dey run up and down. Dem dey run. Ah ah, wetin dey happen again? I dey one place. I say, abi fire dey burn? Here wey I go dey now, if na fire, e go burn me o. Nobody to carry me. I no know say rapture dey take place. The church wey dey close to our building, dem dey run kiti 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 kiti. I say, dem dey talk with our language, e say, "Jesus don come o. Jesus don come o. He don come carry him children. He don come carry his children." As I dey talk now, this my son from inside room, him room with this trouser. The one wey don baptize you. With the trouser, no singlet, no top. He say, "Mommy, you dey hear wetin dey happen?" I say, "They say rapture dey take place o." He say na so him dey hear from this church people. Dem dey run up and down, kiti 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 kiti. I say, "Na so I dey hear o." Immediately he talk am finish, light from above just point at him from him head. Wetin I see again? This pikin just go up. E go, go, e go. I dey call am, "Master, master, master." So the light enter this your son as he run come outside. Yes. He come disappear, dey go up. Come disappear, dey go up. But our place na ceiling. I manage, yeah, the place open. Rapture take place. As he no answer me, I come dey say, "Oh, na be say rapture don carry my pikin o." As I just talk that one, the light come upon my head. Wow, e pour. That kind light on this earth, e no dey. I never see am. Very far away, very shine, needle fall for ground. You go see am take for night. As the light shine, e off. I dey where I dey. E no carry you. E no carry me o. E come shine the second one. E shine the second one, waa. I dey there. The thing e quench. E no carry me. Now I begin cry. I say, "Jesus." I say, "God, my Father, wetin I do now? You don forgive me my sin. You say make I keep your commandment. I keep your holiness and your righteousness. Wetin make you no carry me?" Oh, I begin cry. As I dey cry, tears dey comot. Then wait, a voice come tell me say, "My servant is there. Go and baptize. I will come back again. If you no baptize, I will not carry you." Mama, where you come from? I come from Agbo. Agbo. Amen. Amen. The light come, e no carry you. E no carry me o. E come second time. E no carry me. The light, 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 now e quench. E quench. Now you hear voice from heaven. Yes. Go and baptize. Yes. If you no baptize, when e come again, e no go carry me. You know say people feel say we dey force them. We are not forcing anybody. I tell una say the last day we tell, e don close. Na im children, na im dey carry come for forest. Mama, you dey go church since na? I dey go. You never baptize before? At the time when I dey 18 years, na I baptize. Father, Son, Holy Spirit. You see to it now. You know why the light carry this man? Carry your son? Because they are baptized. Yes. In the name of the Lord Jesus. Jesus. So if na physical something, na go, go, go. How you for do, Mama? Na hellfire o. Na I dey go. And you dey serve God o? I dey serve am. You dey pay all your due? I dey pay o. Pay your tithe, everything. Mama dey pay. This Jesus who die for us. Anybody wey no baptize in the name of Jesus, you cannot see heaven. But when you baptize in the name of Jesus, you have already saved. But yesterday, you baptize. Yesterday, I baptize. As you baptize finish, how your body? Oh, my body dey That is, e no dey heavy again. E just dey light. And this morning now, I walk with my stick. Before I And dem dey carry you before. Na carry dem carry Na carry na dey carry am. And na carry we dey carry am. We go dey help am so that e go fit move leg one one. Mama, get up and waka make we see. Louis Dobione. Jesus will Dobione. We lift up your name. Lord, we lift up your name. Hey, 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 hey. Above. Help her. Hallelujah. Take moment to sit. Let me tell you. If una hear bah, this mama don go be that. See, we know what we are doing. We are called for this to prepare you for the light to pick you. The light is Christ. I allow you to come and tell you people and viewers where they down without baptism of the name of Jesus. And you are rejoicing in church. You are paying your tithe, sowing seed. You feel say you go make heaven. Heaven, no be the way wey you dey pronounce am with your lip. Heaven. Mama, you are very lucky. So when the mama sit down for chair, una carry am with the chair. Yes, sir. We go carry am, we lift am. Go bedroom. Carry am go bedroom. Carry am come back. Sometimes sef, I dey only me one dey carry am like this, carry am omomo, so that because say she no dey fit do anything, even to move the leg like this, I need to carry the leg up, drop am for ground for her. Na him dey dance so. Yes. Hallelujah. Many women like this, they dey all the churches and they dey pay their due and they feel say they will make heaven. E no have respect of anyone. Many mama like this full all the churches and they dey pay their due complete, pay their tithe, everything, and they feel say they will go heaven. And at times, they use the cloth wey the man of God face dey take tie, and they dey group. This kind mama, no see as they cry. God say, I dey come. If you no go baptize in my name, Lord Jesus, when I come, I no go carry you. Na everybody, na him God dey talk to like this. So he talk to some people to let some people know that what we are preaching is real. So mama don baptize now. I believe say I don baptize. Yesterday say make dem shatter keke, make dem take carry am. Yes. So as he baptize now, only he come take dey walk, still dey waka now. Me sef, I surprise because only she waka come out from the lodge. Only you waka come from the lodge. My auntie come dey say, "Gift, see your mama, see your mama." I tell you say Jesus no love us equal. I dey tell the whole world. He say Jesus love all of us equal. He loves some more than some. You no know. See him. Na who he love, he dey go meet, he go dey put story with am. But some people go cry, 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 cry. I wan hear from God. I wan hear from God. God talk to me. My ears block. He no go talk to you. And na you know why he no dey talk to you. He look into your heart, whether your heart is plain. See, ah, our man be this. Now they dey carry. You see am now. They go baptize her yesterday. You see to it. We are not playing. Hallelujah. Amen. That name of Jesus. That name. If you see wetin that name dey do in spiritual realm, you will not take your mouth wey you take curse, take dey lie, take dey send a message. Hallelujah. Amen. So, brother, since God deliver you, masturbation, everything disappear. Yes, sir. Everything Clap to the glory of God. So, which advice I have for the viewers? The advice I have for everybody that is watching or that is in the church is that if you dey watch and you see am say you see the message online for Facebook or for YouTube, you hear am, make you rush come repent o. Bible say make you repent before you baptize. So make una rush fast fast, make una come repent o. And anybody wey hear this message, wey no change, wey no start to dey practice holiness and righteousness, your blood is on your head. Jam your hand together to the glory of God. The way when Jesus visit this mama, na so he go visit everybody. No, sir. So, young brother, you baptized yesterday too. Yes, sir. So, which advice I have for the viewers? My advice for the viewers is for everybody to fear God and serve Him. That's Jam your hand together to the glory of God. Mama, are you happy? I happy. Now only you can waka go I happy, but I get song to sing for God. Do it, Mama. I am going higher, yes I am. I'm going higher someday. Hey, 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 hey. I'm going higher, yes I am. Going with Jesus to stay. Sing. I'm going above the shadow into the presence of God. Hey, into the presence of Jesus. I'm going higher someday. I'm going higher, yes I am. I am going higher today. Mama, we are going higher, yes we are. Going with Jesus to stay. I'm going above the shadow into the presence of God. Oh, into the presence of Jesus. We are going higher someday. We are going higher. Higher. Oh, we are going higher, higher. Higher, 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 higher. Going with Jesus to stay. Yeah. I'm going above the shadow. Oh, yeah. Into the brother. Hey, hey, hey. I'm going higher someday. Make a joyful noise. Sit down. You know say heaven dey rejoice now. Yes, sir. Na testimony of car? No, sir. Na building? No, sir. Na flashy car? No, sir. A testimony winning soul to Christ. Na this one be winning soul. Eh? Repentance. Clap for Jesus. So, Mama, wetin you wan tell the people? Which advice? I dey advise the whole world. Who no know God, make e know am. End time don reach. Dem no dey tell a blind man say war don come. E go run. Make everybody run for their dear life. Who dey go to all these churches where we dey go? Find the living church. When they preach end time message, follow am. You go see light in your life in the name of Jesus.